Tips mencegah lubang gigi pada anak agar anak terhindar dari batuk yang berkepanjangan. Pertama, ajaklah anak ke dokter gigi semenjak gigi pertama mulai tumbuh. Kedua, gunakanlah pasta gigi berfluoride secukupnya. Ketiga, rajinlah menyikat gigi anak 2 kali sehari. Keempat, tidak makan lebih dari 30 menit. Kelima, rutinlah untuk memeriksakan gigi anak ke dokter gigi setiap 6 bulan sekali. Nah, untuk lebih jelasnya, teman-teman bisa langsung baca di deskripsi di bawah ini atau langsung konsultasi ke Estetik Pondok Indah sekarang.